Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul tamam kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina syafiina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila jami' ahli baitil kiram as-sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'in ila yaumiddin khususan ila sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim Hasan al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa syekhina murabbi arwahina mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulih ma fara'ih. Summa ila roh jami' masyayikhina ma'allimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zun hukuk alaina jami'in. Summa ila roh jami' akhanina muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat an Allah al-Karim yatawashana wa tawasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin salu ila hadratin nabi al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bayanu fadilatil hilmi. I'lam anna al-hilma afdalu min kazmil ghaiz. Lianna kazmal ghaizi ibaratun 'anit tahallum. Ay takalluful hilmi wa la yahtaju ila kazmil ghaizi illa manhaja ghaizuh wa yahtaju fihi ila mujahadatin syadidah. Walakin idza ta'awwada dhalika muddatan sara dhalika i'tiyadan wa la yahijul ghaiz wa in haja fala yakunu fi kazmihi ta'abun wa huwal hilmu tabi'iyyu wa huwa dilalatu kamalil aqli wastilaihi wa inkisari quwwatil ghadabi wa khudu'ihi lil aqli walakin ibtida'uhu at-tahallumu wa kazmul ghaizi takallufan. Bayanu fadilatil hilm. Penjelasan tentang keutamaan hilm. Hilm yaitu bisa aja kita artiakan tidak pemarah, kemampuan menundukkan sifat marah. I'lam ketahui olehmu annal hilma bahwasanya hilm tidak pemarah afdalu min kazmil ghaizi itu lebih afdal daripada kazmil ghaiz menahan marah. Nang kita pelajari tadahulu. Nah, jadi sebelum kita libur pengajian itu adalah fadilatu kazmil ghaiz, keutamaan menahan marah. Jadi ketika marah itu bergejolak, berkobar-kobar, itu ditahan dengan bermacam-macam cara. Bilanya lagi berdiri disuruh berduduk, bilanya berduduk disuruh berbaring. Bahkan ada disuruh berwudu, disuruh membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, itu marah ada tetapi ditahan, jangan dilampiaskan. Itu sudah satu keutamaan. Jadi kawa mengendalikan marah, yaitu kazmul ghaiz, itu sudah merupakan satu keistimewaan. Termasuk orang-orang yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran, wal kaziminal ghaiza. Nah, ada
akhlak nang lebih tinggi daripada itu, lebih afdal daripada itu, yaitu ngarannya hilm. Nah, hilm itu antara dua, sabujurannya itulah hilm itu antara dua aja. Jadi ketika timbul penyebab-penyebab marah, ketika timbul nang biasanya menyebabkan orang marah, orang nang bersifat hilm itu antara dua. Pertama, bisa kada marah sama sekali. Jadi kalau orang terpancing emosi, inya malah tahan kada terpancing, bisa juga. Atau seandainya timbul juga marahnya itu cuma sedikit, sehingga mengendalikannya tidak perlu susah payah, cuma ada sedikit aja marahnya sehingga ditahan. Berbeda dengan kazmul ghaiz nang terdahulu, itu marahnya itu berkobar-kobar tadi. Jadi itu untuk dikendalikan itu memerlukan kesulitan, berat. Ada nang ini mengendalikan marahnya kada berat, bahkan kalau perlu kada perlu dikendalikan sama sekali, karena tahan itu diredam langsung sehingga kada timbul marah. Nah, orang-orang nang beisian sifat ini lebih afdal daripada orang nang marah tadi, walau beisian masih marah walaupun inya mampu menahan marah, walaupun inya mampu mengendalikan marah. Dan sebenarnya nang dituju ini, jadi ketika kita marah kita tahan, ketika marah tahan. Jadi asalnya sifat orang itu pemarah. Nah, lalu rajin ditahan pahabisannya. Nah, pertama tadi bisa walaupun timbul juga tapi kada sulit lagi menahannya. Jadi kada terlalu berkobar-kobar, kada kesulitan untuk memadamkannya. Jangan model kayak api tadi, kalau orang marah itu harus memanggil ambulan makalahan, nah itu kesulitan memadamkan. Ada nang ini cukup ditiup-tiup lawan montong aja atau ditapak-tapak lawan tangan aja sudah padam. Itu ibarat daripada kobaran apinya kada gana. Nah, ini orang hilm tadi, atau malahnya kada terpancing sama sekali oleh sesuatu nang seharusnya menimbulkan marahnya, tahan karena nya sudah siap berdahulu nang kayak ini kada perlu dimarahi. Kita maklumi aja, karena ya anggaplah model kayak kita lawan kekanakan halus nyenengaran kada bakal, kalau nya memang ada kelakuannya nang salah ya wajar aja, kada usah marah, sudah diselesaikan aja, dimarahi ya bangali-ngali aja juga. Nah, itu nang disebut dengan hilm. Jadi ini nang pertama-tama disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah, i'lam, ketahui olehmu annal hilma, bahwasanya hilm yaitu tidak marah atau marahnya cuma kecil sehingga mudah dikendalikan, itu afdalu, lebih afdal, lebih utama min kazmil ghaiz, daripada menahan marah. Jadi kalau nang menahan marah itu masih besar cuma ditahan. Li'anna kazmal ghaizi, karena menahan marah, ibaratun anit tahallum, itu adalah ibarat daripada tahallum. Jadi kazmul ghaizi itu sama aja lawan tahallum. Jadi tahallum itu adalah menahan marah juga, sama aja lawan kazmul ghaizi. Balain lawan hilm. Jadi tahallum itu disebut juga dengan takalluful hilmi. Artinya berusaha untuk tidak marah tetapi dipaksakan. Belum sifat seorang. Sifat seorang memang marah tapi maniru kelakuan orang nang kada pemarah tadi. Orang nang hilm ngarannya takallub, dipaksa-paksakan bersifat hilm atau ditiru-tiru kelakuan orang hilm. Ini belum sampai ke tingkatan itu tetapi sudah bagus. Bahkan tahallum itulah nang akan membawa kepada sifat hilm. Artinya latihan orang hilm itu adalah dengan tahallum. Atau bisa juga pulang kita jelaskan gini. Orang nang bersifat hilm itu ada dua macam, ada dua jenis. Ada nang memang asli tabiatnya sudah hilm. Nah, itu ada nang artinya mulai lagi halus, mulai dalam parut paribasanya memang sudah sifatnya dasar kada penyarikan, orangnya mudah memaafkan, orangnya kada penyinggungan, orangnya penyabar. Nah, kayak itu. Tetapi kayak ini jarang-jarang. Itu adalah sifat biasanya disebutkan oleh Nabi kita, itu sifat wali-wali Allah Ta'ala. Nah, itu nang mulai kekanakannya sudah diberi Allah sifat hilm tadi. Ma jabalallahu waliyan lahu illa bisakhah wa husnul khuluq. Nah, husnul khuluq di situ iya hilm. Nah, adapun nang banyak orang nang hilm itu asalnya pemarah juga.
Tetapi karena ia tahu marah itu kada baik, lalu dilatihnya untuk mengekang marah, menahan marah, melatih mengendalikan marah dengan tahallum atau kazmul ghais. Lalu karena latihan akhirnya terbiasa. Bahari penyarikan juga cuma ini kada lagi. Kenapa maka berubah? Karena tuhuk latihannya disebut dengan tahallum, latihannya disebut dengan kazmul ghais. Nah kayak itu lalu ampeh pahabesannya penyarikan. Walaupun itu memerlukan perjuangan berat, kemudian waktu panjang. Tetapi bisa sifat nang kada baik secara umum lah termasuk pemarah itu bisa dirubah menjadi baik, yaitu tidak pemarah. Sebagaimana sifat-sifat yang lain. Contoh sifat yang lain itu napa? Bakhil, lalu hendak jadi pemurah, itu bisa. Memang ada orang yang mulai lagi kekanakan, mulai dalam parut sudah pemurahnya katuju berbagi-bagi ada, tetapi itu jarang. Itu bubuhan wali-wali atau calon wali-wali nang kakak itu nang diulah Allah tabiatnya pemurah, mulai lagi halus. Adapun kebanyakan kita itu pemulaannya bakhil. Lalu dengan kita tahu bahwa bakhil kada baik, pemurah nang baik, lalu kita dipaksanya kayak apa? Nah itu maniru orang-orang nang pemurah, yaitu dipaksa bersedekah walau masih sayang, dipaksa bersedekah walau berat, karena dibiasakan, dilatih, akhirnya terbiasa. Antar biasa berbagi-bagi itu kada gasan seorang aja. Nah bahkan lebih mengutamakan orang lain daripada keperluan pribadi. Nah itulah nang disebut dengan pemurah. Nah, kayak itulah sifat-sifat yang lain. Tawadhu kayak itu juga dipaksa-paksa dahulu. Wala yahtaju ila kazmil ghaizi illa man haja ghaizuh. Dan tiada berhajat kepada menahan marah kecuali orang-orang yang bergejolak marahnya. Jadi nang bangaran takallupul hilim tadi atau kazmul ghais itu orang nang memang marahnya tadi berkobar-kobar, bergejolak. Adapun orang hilim itu kada perlu menahan karena memang marahnya kada berkobar. Bisa kada timbul sama sekali, atau seandainya timbul pun kada kuat, lemah aja sedikit aja. Orang nang belum bersifat hilim mungkin bingung lah. Orang nang kada bersifat hilim, orang nang pemarah itu mungkin bingung melihat orang nang hilim. Bahkan mungkin menganggap salah. Artinya ikam nang kayak itu mah kada sarik lah. Disambutinya macam-macam kayak itu. Nah, ini tadi bingung. Padahal itu seharusnya memang disuruh di dalam agama kayak itu. Dan perbandingannya itu model kita tadi sudah siap aja karena orang hendak menyembati macam-macam. Ya biasalah sudah di dunia ini kayak itulah tadi. Mesti ada komen-komen yang negatif tuh terus ada aja. Ketika kita sudah menyiapkan diri kita, aku seandainya karena ada orang macam-macam menyembati aku kada hendak menanggapi. Ini kayak itulah sudah, aku sudah berprinsip biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Lalu dilatih tadi mungkin pemulaannya sakit, nang kedua bakurang sakitnya, nang ketiga pahabisannya satu saat kita kada ada kesakitan lagi. Ya model kayak bujur kayak anjing menggonggong tadi tuh kita kada peduli lagi. Kayak inilah sudah manusia, ridwan nas ghayatun la tudrak. Mengharapkan orang sayang, senang lawan kita, baik lawan kita, memuji, itu harapan yang kada mungkin tercapai. Jadi kita sudah siap mental aja berusaha baik apapun mesti banyak nang kata tujuh Rasulullah saja banyak benar nang mahujat. Apalagi nang kayak kita. Nah ketika sudah mental siap itu tadi, maka disitulah tadi kita seandainya ada orang menyambati tadi malah kada ada rasa panas di dalam hati, kada ada perubahan, bahkan bisa senyum-senyum aja. Dan itu mungkin orang yang belum sampai ke situ tadi napa bingung. Memangnya napa ikam ini maka kada bisa sarik. Bukan kada bisa sarik, asalnya sarik juga cuma sudah dilatih untuk membiasakan menahan. Itu maksudnya orang sudah sampai kepada tingkatan bersifat hilim tadi. Atau kadang-kadang ada jawaban sakit sedikit tuh cuma satu mata aja hilang sudah. Nah itu berarti hilim juga sudah. Wala yahtaju ila kazmil ghaizi, tiada berhajat kepada menahan marah illa man haja ghaizuh, kecuali orang yang berkobar-kobar marahnya. Wa yahtaju fihi, dan orang yang kayak ini berhajat pada menahan marahnya itu ila mujahadatin syadidatin, kepada perjuangan yang keras. Orang yang sangat marah itu sulit benar untuk menahan marahnya, perjuangannya berat.
Walakin akan tetapi idza ta'awwada zalika, apabila dia terbiasa sudah dengan menahan marah tadi nang kadaka tujuh, sudah berdiam, ditahani, diusahakan tadi dengan macam-macam resep nang terdahulu tadi, dibawa berduduk, dibawa berabah, dibawa berwudu, dibawa membaca auzubillah dan lain-lain, dibawa melupakan, dihibur hati dengan nang lain. Muddatan, beberapa waktu terbiasa menahan, soradzalika i'tiadan, maka jadilah menahan marah itu jadi kebiasaan. Jadi asalnya sulit, kayak gawian apapun tuh nang berat-berat itu pamulaannya berat. Jika kayak angkat barang itu pamulaannya terasa berat benar, tetapi ketika sudah jadi pekerjaan sehari-hari, mengangkat barang jadi ringan. Olahraga lari aja lari itu nang beberapa kilometer, mungkin pamulaan hanya 100 meter aja sudah kauyuhan kita, tetapi ketika sudah terbiasa orang lari, main bola misalnya, main futsal, ya itu biasa-biasa aja, kecuali orang nang datang dengan hati nang sehat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Walaupun kesehatan badan penting, latihan fisik penting, supaya kita nyaman beribadat, supaya kita nyaman beraktivitas, tetapi kesehatan hati, kesehatan roh itu jauh lebih penting. Jadi sama aja pelajarannya tadi, latihan, dibiasakan. Walakin idza ta'awwada dzalika muddatan sara dzalika i'tiadan, maka jadilah itu terbiasa, fala yahijul ghaizu, maka tidak lagi berkobar, tidak lagi bergejolak sifat marahnya, walaupun mengalami peristiwa yang sama. Jadi bahari bila melihat nang kayak itu, ya contohnya model kayak kita di rumah aja tuh lah, ada beisian kekanakan halus, nang kada bakal kadang-kadangnya bebukahan, kadang-kadangnya hambur-hambur macam-macam. Itu nang penyerikan itu mesti langsung kada kau menahan muntungnya, langsung bermamai-mamai aja, bahkan ada nang dikibitnya anaknya tadi dan seterusnya tuh. Tetapi bila kita memang menghendaki bahwa kita ambil penyerikan, itu harus dibiasakan melihat itu tahan sampai kena terbiasa menghadapi kekanakan nang kada bakal tadi tuh, kada ada lagi muntung kita bermamai, apalagi sampai tangan kita bergerak menyakiti dan sebagainya. Pada saat itu jadilah kita sudah orang yang bersifat hilm. Jadi dari pemarah, lalu menahan marah, lalu tidak pemarah. Nah sampai yang ke tujuan dah. Ada asalnya pemarah, arti pemarah itu langsung dilampiasakan, baik muntung kita gerunum bermamai, bahkan tangan tadi bisa nampiling, mengibit sebagainya. Nah, lalu nang kedua menahan marah, masih aja marah cuma ditahan nih. Bahkan sing haja mencari tempat nang maulah kita kada cucok tadi, atau nang kita kada senang di tempat nang salah tadi, gesan apa melatih untuk meredam marah kita. Kita andak diri kita di situ, nang segala macam nang kita lihat nih nang kada cucok, nang biasanya langsung kita menagur, langsung kita menyariki, sekarang kada, kita lihat akan aja. Nah maka berdiaman aja, aku hendak berusaha latihan mengekang marah, latihan mengendalikan marah. Kada ada komentar apa-apa, sampai akhirnya kita terbiasa aja model kayak orang-orang, contohnya mungkin para pengasuh bayi misalnya tuh, atau guru-guru TK, nang biasa aja sudah melihat anak-anak nang macam-macam kelakuannya. Nang kadang-kadang bukan karena nakal, tetapi memang kayak itulah sifat kekanakan nang belum bakal tadi. Apa nang hendak digawinya karena memang belum ada akalnya. Wa in haja. Nah ini sifat orang nang hilm tadi. Wa in haja, walaupun kadang-kadang ada juga bangkit marahnya tadi, tetapi kada terlalu ganal. Fala yakunu fi qazmihi ta'abun, maka tiada ada di dalam menahannya itu kepayahan. Artinya mudah kayak memadamkan api tadi, ditiup-tiup gin pajah sudah, ditapak-tapak lawan tangan gin pajah sudah, kada perlu memanggil ambulan.
Namun nang sudah ganal benar tadi iya 2 buah ambulan ya tuh kada tahan masih barau aja lagi. Model kayak itu orang-orang nang pemarah tadi berdua bertiga menangkapi masih aja lagi amok. Kada tahan berempat menangkap masih aja lagi kada tahan. Itu berarti luar biasa sudah tak pemarahnya itu. Nah itu perlu diobati kayak itu. Jangan dirasakan. Wahwa al-hilmu tabi'iyyu, itulah hilm yang sudah menjadi tabiat kita. Jadi adapun nang taduhulu tadi nang masih berat ditahan itu belum jadi sifat asli kita, itu masih latihan nanyar. Ngarannya tadi disebut tahallum. Ada nang dikehendaki ini adalah hilm, bukan sekadar tahallum, walaupun tahallum itu sudah baik. Tetapi tahallum ini perlu terus latihan. Ini bila sampai ke tingkat tahallum, tetapi kada kita latih lagi, maka itu bisa membulik pulang jadi pemarah pulang. Nang salajur insya Allah kada membulik lagi ketika sudah sampai kepada hilm. Itu karena itu sudah jadi sifat hati asli kita. Itulah nang disebut tabi'i tadi toh. Jadi asli kita memang kayak itu, sudah sifat kita ampih, sudah mau disahkan-akan sifat pemarah kita tuh hilang, diganti sudah dengan sifat hilm. Nah kayak itu untuk berubah menjadi pemarah itu masih terlalu jauh, lambat, kemungkinannya tipis. Walaupun ada apa kemungkinannya itu tuh. Artinya dari hilm karena kada tapi dijaga lagi, lalu berubahlah menjadi tahallum, dari tahallum berbulik pulang menjadi ghadab bisa aja apa enggak itu tuh. Tetapi itu kemungkinannya jauh lebih kecil. Wahwa al-hilmu tabi'i, itulah hilm yang sudah menjadi tabiat. Wahwa dilalatu kamalil aqli. Nah ini juga adalah jadi antara hilm sifat tidak pemarah itu sangat berkaitan erat dengan kesempurnaan akal. Jadi di sini akal harus berperan. Akallah nang menentukan sanggup kada kita merubah dari pemarah menjadi tidak pemarah, melewati proses yang disebut menahan marah tadi. Itu akal makalahan. Jadi akal itu seakan-akan adalah majikan lah. Jadi ada istilah majikan. Kemudian majikan itu artinya tuan, pagustiannya. Adapun ghadab tadi itu kayak anjing. Jadi itu ada majikannya, ada anjingnya. Anjing liar itu terus dilatih oleh si majikannya ini tadi sampai menjadi jinak. Jadi bukan jadi bukan berarti hilang sifat buasnya. Kadang ngaran anjing memang binatang buas. Tetapi kawa sudah berkat latihan lalu anjingnya menjadi jinak. Gasan apa tadi anjing ini tadi? Ini kisah anjing berburu. Jadi si majikan tadi ya si pemburu. Jadi maksudnya karena bila ini memang perlu marah tadi ditimbulkan kawa aja karena memang sifat aslinya buas. Jadi marah itu tetap ada, cuma dikendalikan jadi model kayak si anjing pemburu tadi. Nah si pemburunya itu, si majikannya itu ya akal. Jadi ini akal inilah nang terus tadi dengan akal nang sehat kita menjaga supaya marah ini terus ditahan sampai terbiasa tadi kada bangkit. Tetapi ketika satu saat diperlukan maka kita bangkitakan. Nang kayak apa itu tadi misalnya ya perintah misalnya aja diperintah kita untuk berperang melawan orang kafir misalnya aja, karena pada saat itu ditimbulkanlah ketika agama kita hendak diganggu orang misalnya aja, atau negara kita diserang orang, wajib kita membela negara kita, wajib kita membela agama kita. Pada saat itu ditimbulkan karena marahnya pada saat itu marah nang disuruh oleh Allah. Jadi sebenarnya akal lah nang kawa. Jadi di situ berarti ada juga pulang tadi orang nang lemah akalnya maka sulit baginya menguasai marahnya. Itu berarti kawa apanya pulang pahamannya kayak itu. Wa huwa dilalatu kamalil aqli, dan itu adalah tanda sempurna akal, wastilaihi, dan menguasainya akal akan sifat marah, wankisari quwwatil ghadabi, dan pecah sudah kekuatan marah. Jadi kekuatannya aja marahnya tetap ada, cuma kerasnya itu sudah hilang. Wa khudu'ihi lil aqli, dan tunduknya si marah tadi, kekuatan marah itu lil aqli bagi akal.
Jadi kalau dahulu kita mempelajari lah, kita ini diberi Allah ada ngarannya quwwatus syahwah, ada ngarannya quwwatul ghadab. Nah, quwwatus syahwah itu yaitu keinginan supaya kita bisa hendak makan, hendak minum, hendak kawin. Itu quwwatus syahwah itu dari satu sisi nikmat dari Allah supaya kita tetap berkelanjutan hidup. Amunnya makan kada kepingin lagi, minum kada kepingin lagi, kawin kada kepingin lagi, bercari duit kada kepingin lagi, itu pahabisannya berbahaya. Jadi quwwatus syahwah itu nikmat, cuma apabila kada terkendali berlebih-lebihan malah jadi berbahaya. Hendak makan, hendak minum, hendak kawin, hendak sugih, kayak itu aja tuh jadi hubud dunia dan sebagainya. Kendalikan. Nah, ghadab tadi kayak itu juga tak penting. Ghadab itu tadi gasan memelihara diri kita, memelihara agama kita, memelihara keluarga kita, memelihara harta kita. Tetapi harus dikendalikan. Bilanya sudah berlebih-lebihan, kada terkendali, model kayak api. Api itu perlu. Banyu itu perlu, api itu perlu, tetapi bila sudah berlebih-lebihan jadi berbahaya. Banyu kebanyakan jadi banjir bandang, jadi tsunami. Api kebanyakan jadi kebakaran. Apabila kita kendalikan, maka ini akan bermanfaat. Nah, nang mengendalikan ini kekuatan nang ketiga diberi Allah ngarannya quwwatul aqli. Nah, quwwatul aqli ini kayak apa? Supaya mampu mengendalikan dua kekuatan tadi, quwwatul ghadab dan quwwatus syahwah. Kekuatan akal ini harus terus diberi nutrisi, harus diberi vitamin. Ngarannya petunjuk ilmu agama. Nah, jadi kayak inilah tadi kita mengaji ini kayak apa supaya akal kita ini terus dapat nur, dapat hidayah, dapat cahaya, dapat petunjuk, dapat penguat. Dengan tuntunan agama inilah akal kita akan mampu mengendalikan quwwatul ghadab sehingga bermanfaat, mengendalikan quwwatus syahwah sehingga bermanfaat. Walakin ibtida'uhu, akan tetapi permulaannya, artinya sebelum kita sampai kepada hilim, itu adalah at-tahallum dahulu. Ditahan-tahan marah tadi, jangan pernah dilampiaskan. Jangan dilampiaskan, tahani dengan segala macam cara yang sudah kita pelajari terdahulu. Kemudian wa qazmil ghaizi, iya aja, iya tahallum, iya qazmil ghaizi, takallufan dengan dipaksakan. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu dengan belajar. Jadi ada orang berilmu, ngarannya orang beisian ilmu. Dalam bahasa lain ada orang alim ngarannya ta. Nah, kayak apa dia dari jahil sampai kepada alim? Itu prosesnya melewati satu perantara yang disebut ta'allum, yaitu belajar. Nah, belajar itu adalah membulik-buliki ilmu, berdatang kepada orang yang berilmu, lalu dilajari, lalu dihafal, lalu diingat, lalu dibulik-buliki, dan seterusnya. Ada proses panjang sampai akhirnya menjadi orang alim. Nah, itu ada proses. Nah, jadi jahil menuju ilmu itu prosesnya disebut ta'allum. Wal hilmu bit tahallum. Nah, ini yang kedua tadi, dari pemarah kepada hilim. Hilim itu kalau bahasa Indonesianya bahari santun. Jadi tidak pemarah itu kalau di dalam bahasa Indonesia santun. Dari pemarah menuju santun itu adalah tahallum, yaitu kazmul ghaiz. Nah, jadi sampai, dan inilah nang terpuji tadi orangnya alim. Nah, itu mulia di sisi Allah. Tapi kada kawa sampai kepada alim kecuali harus ta'allum dahulu, proses panjang yang disebut proses menuntut ilmu, proses belajar. Nah, kayak itu juga orang nang mulia di sisi Allah adalah orang nang hilim. Kada bisa kita sampai ke situ kecuali melalui tahallum, yaitu proses panjang latihan menahan marah. Wa may yatakhayyaril khaira. Di dalam satu riwayat itu yataharra, telah ada yatakhayyar, ada yataharra. Kalau yatakhayyar itu memilih kebaikan. Nah, yataharra itu mencari-cari kebaikan. Maksudnya kurang lebih aja, barang siapa menghendaki kebaikan, yu'tahu, maka dia akan diberi Allah kebaikan.
Jadi nang penting kita nih hendak kebaikan itu nang utamanya dasar hendak bujur hati kita kebaikan, insya Allah kita ditunjuki Allah kebaikan. Wa may yatawaqqash syarra yuqahu, barang siapa napa ngarannya menjauhi daripada kejahatan, minta perlindungan daripada kejahatan, niscaya dia akan dilindungi oleh Allah, dijauhkan daripada kejahatan. Jadi nang penting keinginan kita aja, bujurakan keinginan kita, insya Allah dipermudah Allah. Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Cumanya kadang-kadang kita ini kada bujur, hendak bener aja tapi kada bujur. Ya kan misal tadi hendak alim, nah itu tadi tuh, tetapi lalu diberi jalannya ada aja, sekolahannya ada, gurunya ada, tapi sekalinya imbas sudah dimasukkan sekolah kada bujur-bujur belajar, berarti kada hendak bujur, jakanya hendak tadi mesti berhimat mak. Nah, supaya hendak mudah rajaki dipadahakan aja sudah amalannya, sekalinya malah amalan nang kada parajakian nang diamalkan, ya kalau lah. Jadi di situ tadi kada jadi bujur tuh nah pututang penting tuh, bujur hendak kebaikan ditunjuki Allah jalan kebaikan. Bujur hendak selamat daripada kejahatan ditunjuki Allah daripada keselamatan. Nah cuma kadang-kadang mencari nang bujur ini sulit. Wa asyara bihadza, dan mengisyaratkan oleh Rasulullah dengan hadis ini, hadis di atas tadi yang dimulai dengan innamal ilmu bitta'allum, ila anna iktisabal hilmi, kepada bahwasanya untuk mengusahakan hilim supaya kita bujur bersifat hilim itu tariquhu at-tahallumu, yaitu jalannya itu harus dengan tahallum. Itu arti wal hilmu bitahallum tadi itu. Awalan, yaitu pertama-tama harus tahallum dahulu, wa takallufuhu, dan takalluf yaitu diberatkan diri kita untuk bersifat hilim, artinya dipaksa-paksa meniru orang hilim. Kama anna iktisabal ilmi, sebagaimana bahwasanya iktisabal ilmi mengusahakan ilmu supaya jadi orang alim, tariquhu jalannya adalah at-ta'allumu, yaitu belajar. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan daripada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utlubu al-ilma, tuntutlah oleh kalian akan ilmu. Disuruh kita supaya menuntut ilmu. Caranya tadi belajar sungguh-sungguh, mulai kekanakan belajar. Tetapi kada cukup sekedar ilmu benar aja, ada tambahannya. Watlubu ma'al ilmi, dan tuntutlah beserta dengan ilmu. Jadi kita sambil menuntut ilmu. Jadi sabujurannya tadi lah nang di atas tadi tah, iya aja tuh bersambung aja, innamal ilmu bitta'allum wal hilmu bittahallum. Disuruh menuntut ilmu, disuruh menuntut hilim, keduanya. Watlubu ma'al ilmi, dan tuntutlah beserta dengan menuntut ilmu itu as-sakinah, supaya terbiasa kita tenang, wal hilma, tidak pemarah. Jadi artinya kita itu sebenarnya kada disuruh sekadar orang alim benar aja, tetapi nang bujur itu, nang bagus itu orang alim dan kada penyarikan. Nah kayak itu tuh gua bungakan dua itu, sangat-sangat tidak elok. Ada orang alim tapi penyarikan. Itu jadi seakan-akan kayak apa ngarannya, ilmunya itu kurang bermanfaat lah, karena orang hendak mengaji ke situ takutan sidin penyarikan. Jadi orang berjauhan, orang bukaan.
Jadi kadang-kadang kayak itu tadi kayak apa, orang alim itu supaya kasih sayang, orang alim itu lemah lembut, orang alim tadi kada pemarah, sehingga kena orang merasa nyaman, merasa aman, merasa tenang beparak lawan sidin, sehingga tujuan utamanya orang alim, adanya orang alim di tengah masyarakat itu supaya orang belajar, supaya orang nyaman menuntut ilmu, supaya orang senang menuntut ilmu. Kayak Rasulullah dah. Kan orang katuju beparak sidin, orang nyaman berada di sekeliling sidin, merasa damai di sekeliling sidin, lalu apa tadi nyamanlah menuntut ilmu. Jadi selain ilmu nang disuruh jangan sekadar ilmu, tetapi tuntut juga kayak apa supaya bersifat hilim. Linu liman tu'allimuna wa liman tata'allamuna minhu. Berlemah lembutlah kalian bagi siapapun yang kalian ajari mereka itu, dan bagi siapapun yang belajar kalian daripadanya. Jadi kita itu ketika kita jadi murid, maka kita harus lemah lembut kepada guru kita, tetapi ketika kita jadi guru, kita pun harus lemah lembut kada penyarikan lawan murid-murid kita. Wala takunu min jababiratil ulama'i. Jangan sampai kalian menjadi daripada orang-orang yang sombong daripada para ulama. Ulama tapi sombong, pengarasan, penyarikan tadi ya jeta, jangan sampai. Fayaghliba jahlukum hilmukum, maka mengalahkan akan kejahilan kalian, akan sifat hilim kalian. Jadi artinya apa? Habisannya ya tujuan utamanya kada tercapai tadi. Wa asyara bihadza, mengisyaratkan oleh Rasulullah dengan ini hadis nang kedua ini, ila anna takabbur, kepada bahwasanya takabbur sombong, wa tajabbur sama aja itulah, takabbur tajabbur itu artinya sama aja, pengarasan. Walladzi yahijul ghadaba, dan itu adalah diantara yang menimbulkan marah. Ada sudah terdahulu penyebab-penyebab marah itu diantaranya sombong. Wa yamna'u minal hilmi wal lin, dan akan mencegah seseorang daripada hilim, tidak pemarah, wal lin, berlaku lemah lembut. Jadi itu balazim-laziman aja antara hilim dan lin, itu lemah lembut itu orang nang kada penyarikan. Wa kana min du'aihi, dan adalah daripada doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma aghnini bil ilmi. Ya Allah, kayakanlah aku dengan ilmu. Rasulullah minta sugih juga. Aghnini, Rasulullah minta sugih, tapi bukan sugih duit, bukan sugih harta, tetapi minta sugih ilmu. Sugih ilmu itu lebih baik daripada sugih harta. Walaupun sugih harta itu bagus saja juga, namun kita kawa menggunakan gasan kebaikan enggak. Cuma jangan sampai ketika kita mendengar kata-kata sugih, itu pikiran kita hingga kepada harta benar aja. Apalagi kada tahu bahwa ilmu jauh lebih larang daripada harta. Al ilmu afdalu minal mal. Itu supaya kita pahami. Jadi amunnya hendak sugih itu nang pertama-tama minta sugih ilmu itu lebih utama, lebih baik daripada sugih harta. Amunnya kawa keduanya alhamdulillah. Tapi supaya kita menghargai menurut Rasulullah, jelas tadi tahu mau utamakan. Al ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Ilmu itu akan memelihara engkau, tetapi harta engkaulah nang memeliharanya. Ilmu itu semakin diberiakan, semakin bertambah, harta semakin diberiakan, semakin habis. Jadi Nabi kita berdua sugih ilmu. Jadi walaupun harta itulah disedekahkan, ngarannya sedekah jariah. Tetapi ujar guru bahari itu Rasulullah itu ma'andak ilmun yuntafa'u bih itu di tengah-tengah.
Itu sebagai peringatan khairul umur ausatuha. Ketika Nabi menyebutkan 3 perkara yang akan terus mengalir ke dalam kubur kita, dimulai dengan sedekatin jariyah. Itu nomor 1, itu harta toh. Jadi bagus saja menyakawa kita jadikan sedekah jariyah. Tetapi yang kedua, wa'il au ilmin yuntafa'u bih, ini diandak di tengah-tengah. Ini yang paling hebat di antara ketiganya. Lalu baru yang ketiga, au waladin sholihin yad'ulah. Anang diminta Nabi nang pertama ini, Allahumma aghnini bil ilmi. Kemudian nang kedua, wazayyinni bil hilmi. Lalu diminta supaya dihiasi, diberi perhiasan oleh Allah. Nah, perhiasan nang paling bagus nang menambah-nambah keelokan kita. Nah, ini keelokannya nang dari dalam bujur-bujur, ini lebih asli daripada keelokan nang polesan-polesan di luar. Baik dengan make up, baik dengan perhiasan-perhiasan yang lain, dengan pakaian dan sebagainya, yaitu perhiasannya berupa hilm, tidak pemarah. Orang yang tidak pemarah walau tanpa perhiasan apa-apa sudah terlihat indah, terlihat menarik, inner beauty ngarannya, kecantikan dari dalam. Lalu kayaknya mengeluar kata-katanya lemah lembut, orangnya tidak kasar, orangnya murah senyum, orangnya suka menolong, orangnya tidak membalas kejahatan orang lain dengan kejahatan. Luar biasa itu apabila sudah kawa ini. Jadi ini nang kedua, pertama alim, nang kedua hilm. Alim, hilm. Wa akrimni, diminta kemuliaan juga kepada Allah, tetapi kemuliaan yang sebenar-benar kemuliaan bukan pangkat, jabatan, titel dan lain-lain, tetapi adalah bit taqwa, yaitu diberi Allah takwa. Inna akramakum, itu kemuliaan yang paling mulia itu adalah indallahi atqakum. Jadi minta kemuliaannya jangan sekadar kemuliaan pangkat, jabatan, titel dan lain-lain, tadi kemuliaan yang sebenar-benarnya takwa. Kemudian wajamil nih, minta keelokan, minta kecantikan, ketampanan. Itu napa nang sebenar-benarnya adalah bil afiyah, yaitu selamat daripada bermacam-macam bala, bencana dan sebagainya. Minta afiat tadi, selamat daripada bala, selamat daripada siksa. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi lawan sahabat-sahabat, ibtaghu ar-rif'ata indallah, carilah ketinggian di sisi Allah. Cari ketinggian, tetapi ketinggian di sisi Allah, bukan ketinggian di sisi manusia. Lalu mereka berkata, wa ma hiya ya Rasulullah, kayak apa gerang nangaran ketinggian di sisi Allah itu apa nang perlu kita cari tadi, nang kayak apa bentuknya? Qala, nah inilah cara kita mencari ketinggian di sisi Allah. Pertama, tasilu man qata'aka, engkau menghubungkan orang-orang yang memutuskan silaturahim dengan engkau. Ada orang memutuskan silaturahim lawan kita, artinya orang memusuhi lawan kita, orang kada hendak lagi bakawan lawan kita, orang mengalahi lawan kita. Kita usahakan kayak apa supaya berdamai, kayak apa supaya berbaikan kembali. Jangan dibalas, jangan amunnya kada hendak bakawan biram, aku kada apa-apa juga, aku kada perlu. Itu sama ngarannya membalas, salajur. Jadi nang mana putus-putus hubungan, nang mana ada tahwal, nang mana ada bermasalah, nang lawas sudah kada berwaan, lakasi cari kayak apa supaya berhubungan. Apalagi wahine zaman media sosial, sudah biasa cari nomor kontaknya, hubungi. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin. Mudah-mudahan silaturahmi kita bisa terhubung kembali. Kayak apakah kata-katanya? Mohon maaf kalau selama ini ulun banyak salah, mudah-mudahan segala kesalahan kita diampuni Allah dan seterusnya. Mudah-mudahan nang putus-putus itu akan tersambung kembali. Jadi itu salah satu daripada nang penting bagi kita, itu jangan ada putus silaturahim. Kita tuh jangan memutus silaturahim, orang memutus ya tuh kita hubungi, apalagi kita jangan pernah kita nang memutus. Aku kad hendak lagi bakawan ikam, itu kita nang memutus ngarannya. Nah, bila orang nang memutus itu kada masuk surga, ujar Nabi, la yadkhulul jannata qati'un ay qati'ur rahimin, kada kau masuk surga orang nang memutus silaturahim.
Rahim itu adalah tempat bayi di dalam perut seorang wanita. Asalnya tuh, asal rahim itu apa? Rahim itu adalah tempat bayi tumbuh di dalam perut seorang wanita. Ada satu rahim nang kada tahu bentuknya kayak apa, itu model kayak mungkin kayak tempat bayi tadi itu. Itu ada ngarannya rahim, ujar Nabi, begantungnya di atas aras. Lalunya berucap, ya Allah, hadza makanul a'idzi bika minal qati'ah. Ya Allah, di sini tempat orang minta perlindungan engkau daripada diputuskan. Ya Allah, jangan sampai pian putuskan ulun. Karena apa? Inya amunnya putus tagugur, ini model kayak begantong tadi tulah di mana di palapon misalnya toh. Tapi nya kada kawa pisit becakutnya nih, kada kawa pisit pingkutnya nih. Lalu takutan bener gugur model kayak itu. Jadi di atas aras ada berpegangan ini. Ya Allah, tolong jangan sampai ulun talapas model kayak itu. Ya Allahumma, ya, hadza makanu al-aidi apa? Minal qati'ah. Jadi napa ujar Allah, wahai rahim, tidakkah cukup bagi engkau bahwa kujadikan namamu itu adalah berasal daripada namaku. Engkau bernama Rahim dan aku adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Kemudian yang kedua, wahai Rahim, tidak cukupkah orang akan aku hubungkan barang siapa yang menghubungkan engkau, orang siapapun akan aku hubungi yang menghubungkan engkau, dan aku putus daripada aku orang yang memutuskan engkau. Nah, kurang lebih kayak itu tuh. Nah, jadi artinya itu tadi penting, kalau kita hendak dihubungi Allah, hubungkan silaturahim. Kalau kita memutuskan silaturahim, kita akan diputus hubungan oleh Allah daripadanya lawan kita, nauzubillah. Jadi nomor satu tadi nih, ketinggian hubungkan orang-orang nang memutuskan silaturahim walau jahat. Dan ini tadi ada kaitannya ini tadi lawan hilim dada penyarikan kada kawa menghubungkan silaturahim, bahkan orang penyarikan lah nang memutus silaturahim. Kemudian nang kedua, wa tu'ti man haramaka, kita beri orang nang kada pernah memberi lawan kita. Orang nanya misalnya aja napakah makanan kau buah-buahan, bilanya berbagi kita ada mau diberinya. Tetapi ketika kita ada, maka kita berbagi, beri orang-orang. Jangan pernah kita aku memberi nang biasa memberi aku aja, kada. Beri orang nang biasa memberi kita dan orang nang kada mau memberi kita. Itu tanda bahwa kita kada pemarah tadi. Wa tu'ti man haramaka. Kemudian nang ketiga, dan ini nang utama, wa tahlumu, kamu bersifat hilim, tidak pemarah. Amman jahila alaika, kepada orang-orang nang berbuat jahil. Jahil itu orang nang menyakiti, orang nang berbuat jahat, orang nang berbuat zalim atas engkau. Sebuting lagi lah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam khamsun min sunanil mursalin. Ada 5 perkara daripada sunnah, kebiasaan al-mursalina, para rasul. Berataan rasul-rasul ini mesti mengamalkan terus menerus. Nangaran sunnah itu amalan nang terus menerus jadi kebiasaan hidup sehari-hari. 5 perkara. Nang pertama daripada 5 perkara, al-haya'u. Nabi-nabi itu berataan pemalu, panyupan, supan itu malu tadi dijaga, dipelihara. Baik di dalam pembicaraan, di dalam kelakuan, di dalam cara berpakaian, itu dijaga, tanda orang malu. Kada mau beberang aja supan, kelihatan orang nang kayak ini kada bagus, pandiran kayak ini kada bagus, kada pantas diucapkan oleh seorang nabi. Kelakuan nang kayak ini kada pantas, pakaian nang kayak ini kada pantas, cara bergaul nang kayak ini kada pantas, supan kalau kayak itu nabi. ketika apa ngarannya lah, ketika orang-orang Quraisy ini masih anum lagi nabi nih lah, sekitar umur 35 tahun, belum jadi nabi lagi, memperbaiki Ka'bah. Jadi Ka'bah itu ada kerusakan, dibaiki gotong royong. Nah itu nabi kita itu umpat menyahan apa ngarannya batu dan sebagainya. Lalu ada pada satu waktu nabi kita itu naik ke atas menyusunakan batu, ketika sudah mulai tinggi umpat naik ke atas. Lalu nabi nyambut orang nang manjurung, nabi andak batu di atasnya. Lalu tiba-tiba aja angin bertiup, lalu angin bertiup itu lalu tabuka
baju Nabi tadi karena angin sampai kelihatan landau sidin aja. Landau tuh batis bagian bawah aja, kada sampai ke batang paha, kada. Sampai di situ aja langsung merah padam muka Nabi kita, langsung sidin turun. Itu sebagai contohnya malunya Nabi kita tuh, itu aja tuh, apalagi mun sampai batang paha kelihatan kada mau, itu kan kada boleh. Padahal ini belum diangkat jadi Nabi, belum ada syariat agama Islam lagi. Cuma itu sebagai contoh, benar aja tak. Satu tadi itulah malu. Kemudian nang kedua wal hilmu, tidak pemarah. Nah ini nang sedang kita bicarakan. Kemudian nang ketiga al hijamah. Apa hijamah itu? Bila inya bukan hanya garing aja itulah, itu teratur bekam. Jadi berbekam itu adalah merupakan sunnah seluruh nabi-nabi. Jadi baik ketika garing itu untuk kesehatannya berbekam, ataupun dalam keadaan sehat untuk terus menjaga kesehatan, karena berbekam itu kan membuang darah kotor. Nang disitulah banyak macam-macam jenis penyakit. Jadi berbekam mungkin secara rutin, jaka bahasa kita tuh itu adalah kebiasaan daripada seluruh nabi-nabi. Jadi bagus juga kita nih. Jadi salah satu resep sehatnya Rasulullah itu salah satunya adalah berbekam. Wasiwaka, kemudian wasiwako lah, bersikat gigi. Rajin bersikat gigi. Apalagi menyadan pakai kayu siwak, kayu irak sama sekali, itu nang dipakai oleh Nabi. Walaupun sebenarnya ya kada bapak kalau kita pakai sikat gigi biasa. Kemudian nang kelima wa ta'atturu, senang berharum-haruman, pakai minyak harum, pakai minyak wangi. Jadi ada 5 macam. Pertama pemalu, nang kedua tidak pemarah, nang ketiga berbekam, besungu, kemudian nang ketiga sikat gigi, nang keempat sikat gigi, kemudian nang kelima berharum-haruman. Ketujuh satu matumat belanya habis ampih minyak kada harum lagi, dikulai pulang. Nah jadi ini minyak harum jangan tapi dipisah di awak. Itu sunnah Rasulullah, dan orang-orang pun akan berada di sekeliling kita akan merasa nyaman. Walaupun orang rumah kita juga sendiri, walaupun istri kita, suami kita, anak-anak kita, biasa akan untuk terus harum. Itu sunnahnya nabi-nabi, termasuk sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Insyaallah karena sambungannya waqala aliyun karramallahu wajhah. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih melanda di dunia saat ini segera diangkat Allah dan kita diselamatkan daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera diberikan kesembuhan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadahnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربني إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة فرج الهم يا كشف الغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ارفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجوع والظلم والفتن والفاحشة والمنكرات والشبه المختلفة والشدائد والمحن والظهر منهم والبطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلاد مسلم وجهة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.